Bonswar, byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Zedi le 1 Mars. Nou konmans avek bann gran tit. I annan rekomandasyon ki de avoka i pas devan en komite ziz Lakour Siprenm konsernan zot responsabilite ek konportman. Minister ki responsab pour lanvironnman ansanm avek Lotorite Plan in konfirmen ki proze konstriksyon en landrwa pour mouy bato bor Zil Anonyme in ganny aprouve ofisyelman apre tou prosedir an kontan en letid lenpak lanvironnman in fer. E Prezidan Afganistan, Ashraf Ghani, in ofer pour negosye avek group teroris Taliban pour kapab met en lafen avek lager dan son pei. Nou al lo bann detay aprezan. Minister ki responsab pour lanvironnman ansanm avek Lotorite Plan in konfirmen ki i annan en proze konstriksyon lo Zil Anonyme ki'n ganny aprouve ofisyelman. Zot dir ki sa pe fer en landrwa pour met bato mouye. Zil Anonyme ki trouve obor Erport Enternasyonal i en zil prive. I annan en pe letan depi ki proze konstriksyon en landrwa pour gard bato in konmanse laba. Bokou dimoun in demande si bann lotorite konsernen, tel ki Minister responsab pour lanvironnman ek Lotorite Plan, in donn lotorizasyon pour sa proze. Minister Lanvironnman i dir ki menm si piblik pa'n ganny konsilte, sa proze in pas atraver tou prosedir routin avan i ganny aprouve. Sa i enkli EIA ki evalye lenpak ki en proze i kapab annan lo lanvironnman. I annan de klas EIA, i annan en klas 1 ek en klas 2. I annan diferan prosedir pour sa de klas, e mon krwar dimoun zot pe konfonn ant sa de klas. Si nou pe dir en klas 1, wi, pou annan konsiltasyon piblik, wi, pou annan scoping, kot nou pou konsilte tou lezot lotorite, kot nou pou met sa report lo public inspection. Me si i en EIA klas 2, nou assess li, nou bann zofisye i assess, e menm si i en EIA klas 2, nou kapab demann bann letid adisyonnel ki dan sa ka ti ganny fer. De la nou assess proze parey lezot ki proze. I annan dimoun ki pe dir ki petet lenportans propriyeter sa zil ki'n fer li ganny klasifye konman en proze ki'n ganny aprouve, ki'n pa'n pas atraver konsiltasyon piblik, petet ki komanter Minister lo la? Nou, letan nou ganny en proze, nou pa get propriyeter, nou assess proze lo son baz konsep ki'n ganny prezante. Nou napa nanryen pour fer ek devloper, e si i en proze ki nou vwar i bezwen otomatikman i a klas 1, i a klas 1. Si en proze ki a klas 2, i a klas 2. I pa neseserman ki kanmenm zot war en proze pe ganny fer la, i sa son orizinal konsep orizinal ki'n ganny prezante. I annan en kantite prosedir ki pas atraver, e mwan mon pou konfirmen ki nou, letan nou get en proze, nou get en proze dan son konsep ki ganny prezante. Pa okenn afilyasyon devloper, okenn afilyasyon lorganizasyon, lakonpannyen, nou get li endepandaman avek sa bann kriter. Sef Egzekitif Lotorite Plan, Joseph François, i dir ki sa lotorite in travay ansanm avek Minister Lanvironnman pour aprouv sa proze. I dir ki zot ti demande ki i annan serten sanzman avan zot donn laprouvasyon final. Bann proze ki protez bann bato, bann, sa ki nou dir harbour, lo bann small scale, Lotorite Plan dan lepase, ganny gide par lalwa lanvironnman, in konsider toultan en klas 2 EIA. Par egzanp, ou pou vwar si ou al kot Bazar Anse Aux Pins, i deza annan en breakwater, i ti pas atraver klas 2 EIA. I annan sa breakwater lo Sainte Anne, i osi parey. Sa devlopman ki nou pe koz lo la, i an prensip sa ki la, ki pe azir parey de breakwater, e la i al rantre, e la anndan i berthing space. Dan son premye aplikasyon, akoz in al dan tou en prosedir avan aprouvasyon in ganny fer. E ladan zot in, bann diferan lazans, espesyalman Departman Lanvironnman, in tann pour limit li lo the bare necessity, ki pou kapab allow li annan en berthing space ki sheltered pour rezon rezidansyel ki lo sa zil, e apre a lavenir zot annan lentansyon improve lo bann fasilite tourism lo la. Ti annan en konponan la ki lanvironnman in rekomande ki tire, i plizoumwen servi sa konman bann proteksyon, apre li berth anndan. Savedir, pour napa okenn reclamation ki pou kouver sa antye, i plizoumwen en larantre la avek en shelter. Pour en devlopman sa groser, in swiv tou prosedir ki Lotorite Plan i annan dan son lalwa avek dan son bann polisi. Lotorite Plan i dir ki vi ki sa proze i lo lanmer e non pa lo sa later prive, sa landrwa pour gard bato i reste ouver pour piblik. E in annan diferan konplent konsernan sa proze. Parmi i bann peser ki abitye tranp kazye dan sa landrwa. Nou problenm la, se nou tranp kazye deryer partou kot zil la. Be prezan sa blan Despagne ki letan in fouye, i afekte nou, bezwen tir tou kazye, pa ganny ankor pwason. Ou konpran mwan? Nou pa ganny manze, nou pa ganny pwason, nou pa kapab ganny nou lavi. Personn pa vin konsilte nou. Ou konpran? Zot ti devret vini koz ek nou. Ou konpran mwan? Par kont, zofisye lakot dan Minister Lanvironnman i dir ki zot pe swiv sa proze de pre pour fer sir ki i pa afekte leta lanmer dan sa landrwa. Wi, nou fer sir ki landrwa in ganny kordonnen e ki nou pa pe war bann sediman, parey sa, si ou pou get dan delo, pou war bann delo blan, nou pe fer sir ki sa pa pe arive. Tou keksoz pour le moman i according to plan. Antretan, bann lans lo Zil Anonim i reste ouver pour piblik. Propriyeter en morso later Turtle Bay pou bezwen esper ankor 30 zour pour konnen si en morso later ki i ti aste 6 an pase in vreman vin pour li. Frida Jupiter pe lager pour ganny son ka depi 2012 e sa later pa ankor kapab anrezistre lo son non. Sef Ziz Matilda Twomey ti rann zizman dan son faver ozordi, me lot kote in fer apel. Frida Jupiter ti aste en morso later Turtle Bay e fer transfer le 2 Avril 2012 pour en valer 1.9 milyon roupi atraver noter Clifford Andre. I ti met sa later lo son fiy Sarah akoz sa letan i ti annan en ka matrimonyal an kour. I ti'n konmans mont en lakaz lo sa later, me i ti bezwen arete akoz later pa ankor anrezistre lo zot non, swivan konplikasyon ki'n leve malgre ki'n fini peye e later in fini transfer. Dapre rikord lakour, sa morso later ti pour trwa dimoun, June Monet Tregarden ki reste Sid Afrik e ki annan de tyer, sa lot tyer i partaz an de, en morso pour Suzanne Jean-Louis e lot pour son fiy Ashley Jean-Louis ki anba laz. Later in vann atraver Suzanne Jean-Louis. Premye problenm ki'n leve i ki later in transfer san ki par sa enn ki anba laz in pas an kour avan. Se selman apre ki transfer in fer ki permisyon in al rode kot lakour. En lot problenm i ki June Tregarden in met en restriksyon lo lanrezistreman later lo en lot dimoun akoz i dir i pa'n donn permisyon pour vann son par e i pa'n ganny en sou. Frida Jupiter i dir sa zizman i fer annan refleksyon lo sa ki i apel bann l'homme de loi. Lakour in vwar pour dir sa mesye tou sa letan in fer mwan pas atraver sa bann kantite difikilte, sa bann kantite stres ki mon'n pas anba la. Me mon kontan, me omwen nou bezwen vwar en pti pe sa bann dimoun osi, sa bann l'homme de loi ki nou sipoze nou annan respe pour zot, ki nou, letan nou vin kot zot, nou fer keksoz, e zot sipoze pe fer keksoz byen. Pour esey fer son ka bouze, Madanm Jupiter ti menm bezwen ekri Sef Ziz sa letan, Egonda Ntande, e menm Sef Ziz par enterim apre, Ziz Karunakaran. Ler mon ti konpran pour dir sa later pa pe ganny anrezistre, se Rezistrar, mwan ki ti bezwen monte desann, mwan ki ti bezwen al kot Rezistrar pour konnen pour ki rezon sa later pa kapab ganny anrezistre. Prezan, letan Rezistrar ti dir mwan, mon ti retourn kot li, me li i ti koz en kantite fason arogan ek mwan, mon ti santi ki i pa ti pare pour li ed mwan, i pa ti pare pour li konpran sa sitiasyon, i pa ti pare pour li eksplik mwan egzakteman ki pe arive. Ankor, letan mon'n fini, mon'n monte desann, ler li i ale apply ek lakour pour demann pour vann par sa fiy, tousala mon'n monte desann, mon'n ekoute zafer an kour, me apre sa, ler mon santi pour dir keksoz i bezwen al dan en lot dimansyon, ler ki mwan osi mon'n pran mon desizyon, mon'n ekri lakour, mon'n ekri depi ler Ziz Gonda Ntende ti isi, apre ler Gonda Ntende in ale, Ziz Karunakaran in take over, i osi in asiste mwan. Ler Ziz De Silva i vire, i donn mwan permisyon pour mwan anrezistre mon later, me en lot avoka ankor i pase, i osi i met en restriksyon lo mwan. Dan son zizman, Sef Ziz Twomey ti ordonn Msye Andre pour depoz kot Lakour Siprem en sonm 300 000 roupi ki i ti'n pran pour li lo sa larzan later, pour ki bann ki annan lentere ladan i a vin rode. In donn lord ki restriksyon lo sa later i tire e ki le neseser i fer pour ki Rezistrar Later i fer lanrezistreman lo Sarah e Frida Jupiter. E swivan sa zizman, e enn ki ti fer le 20 mwan pase, Sef Ziz in rekomande ki en komite i formen pour ekout de avoka konsernan zot konportman dan zot travay legal. Sa de avoka i Clifford André e Charles Lucas. Dan ka avoka André, Sef Ziz ti dir i pa'n fer son travay byen pour dekouver ki i pe transfer later kot i annan trwa kopropriyeter e non pa de. An plis, i annan en miner parmi. I ti rod en lord lakour pour transfer par sa miner, me an fezan lakour krwar ki sa propriyete li menm pa ankor transfer. Letan lakour in dekouver sa, in rod fason pour ki larzan sa miner i depoz kot rezistrar lakour, me sa pa'n zanmen arive. An plis, in pran 300 000 roupi lo sa lavant later pour li, san okenn levidans akoz sa larzan i bezwen al pour li. Touzour dapre zizman, i ti apre transfer larestan sa larzan a en nonmen Msye Jean, ki fer ki June Tregarden, ki annan de tyer par dan sa propriyete, i pa'n ganny nanryen. En lot pwen ki zizman in fer sorti i ki sa noter ti met selman 1 milyon roupi lo dokiman transfer ki'n anrezistre pour evite pey stamp duty lo sa lavant. Deza lo rezo sosyal, pe annan kritik ki Sef Ziz pa ti devret pran sa ka akoz i ti deza okouran ki pe pase, alor son zizman pou ganny vwar konman pa balanse. Sef Ziz ti dir ki administrative complaint of the plaintiff, savedir sa dimoun ti fer konplent lo konportman sa noter avek ansyen Sef Ziz Intende e Ziz Karunakaran, pa avek li. Li in zis ekout sa zafer. Dan ka Marie Rosine Georges kont Clifford Benoît, Charles Lucas e Rezistrar Later, Sef Ziz ti dir i annan ase levidans ki sinyatir Rosine Benoît, son non avan divors an 2012, ti en fo sinyatir. Dapre en dokiman ki'n stanpe e anrezistre kot Rezistrar Later, Rosine Georges in sinyen e donn permisyon son ansyen mari pour semen pas lo later ki zot in annan ansanm pandan maryaz pour ariv lo en lot bout later pour sa zonm tousel. Son ansyen mari in apre vann sa bout later. Aprezan, nouvo propriyeter pe rod son right of way. Dapre zizman, Rosine Georges i dir i pa'n zanmen siny sa dokiman, me noter Lucas ti ensiste ki'n sinyen devan son ansyen mari. Sinyatir lo sa dokiman i R. Benoît, e la ankor Rosine in demande ki mannyer an Desanm 2015 i kapab siny en dokiman R. Benoît, kan depi 2012 in sanz son sinyatir pour vin Georges. An plis, Charles Lucas ti dir ki sinyatir ti fer dan son biro, me pli tar i ti sanze e dir ti fer kot lakour Rosine Georges. Sef Ziz ti dir i annan gran diferans ant fason ki Rosine ti sinyen avan son divors e sa sinyatir lo sa dokiman. Alor, in zize ki Clifford Benoît e Charles Lucas i pey Rosine Georges 20 000 roupi pour lenkonvenyans ki zot in koze e 60 000 roupi pour domaz moral. Kot i konsern en noter ki mal fer son travay e move konportman, lakour i kapab sispann li oubyen retir li konman en noter. Me avan sa i arive, se sa komite trwa ziz Lakour Siprenm ki pou ekout son largiman avan rekomande ki mezir pour pran. Serten propriyeter lo Praslin e La Digue ki zot later i tonm par lao 50 met contour line ki pa ti kapab devlop zot later pour kapab fer li prezan. Lotorite Planning lo Praslin in zwenn serten propriyeter e in eksplik zot nouvo plan litilizasyon later. Baze lo en evalyasyon ki ti fer par Departman Lanvironnman, en pe later ki tonm par lao 50 met lo Praslin e La Digue in ganny lotorizasyon pour fer devlopman rezidansyel e serten in ganny klasifye konman later lafore. Toudmenm, dapre Lotorite Planning, sa bann later ki'n ganny klasifye konman later lafore i kapab ganny devlope. Me sa pou depan lo en evalyasyon lanvironnman profon fer par Departman Lanvironnman pour determinen oter ki akseptab, dansite ki pou permet parmi lezot kondisyon. Zisteman, bann dimoun ki ti ganny afekte par sa polisi, zofisye Lotorite Planning ti zwenn avek zot. Napa problenm, as long as i submit son application through planning, apre i ganny konsiltasyon avek lanvironnman pour lanvironnman kapab vin assess later, vin regard bann bout ki buildable. Lo Praslin, Lotorite Planning ti anvoy 150 let kot bann propriyeter. Zofisye sa lotorite, Manmzel Julie Lau, i dir zot in eksplik nouvo klasifikasyon avek bann propriyeter. Dan sa nouvo klasifikasyon, i annan enn de kriter ki sa bann landowners i merit, as their right, know ki klasifikasyon avek ki prosedir zot sipoze fer, si dan fitir zot annan lentansyon fer devlopman lo zot later. An zeneral, turn up i ase oke. Lotorite Planning in osi konsilte lezot partner dan lakominote. Fishermen, bann farmers, bann youth, bann dimoun trwazyenm az, bann lezot kominote dan distrik sipoze attend pour donn zot input dan sa land use plan ki nou pe prezante pour both Grand Anse avek Baie Ste Anne. Zabitan Praslin pou kapab ekspekte nouvo plan zestyon later pour zot zil kot biro ladministrasyon distrik ziska lafen Mars. Lakonpannyen Hunt Deltel i dir in apwent en eksper lamarin endepandan pour evalye e fer en rapor dan sirkonstans lanmor trazik Mervyn Khan yer abor en bato lapes ton dan Por Victoria. Mervyn Khan, aze 52 an, ti perdi son lavi pandan ki i ti pe travay lo bato Freo Dolphin ki navig anba paviyon Panameyen. I ti mor ler en crane ti kase e ti tonm lo li kot i ti pe travay. Dan en kominike, Hunt Deltel i dir ki i pe asiste e siport manm fanmir Mervyn. Hunt Deltel i osi dir ki i pe donn son korperasyon tou lotorite konsernen dan sa lanket. Lasanble Nasyonal pou zwenn dan en rankont ekstraordiner Mardi le 6 Mars, 9 er bomaten. Pandan sa rankont, Lasanble pou elekte en nouvo Speaker e nouvo manm elekte pour distrik Anse Boileau, Philippe Arissol, pou osi pret serman. Lasanble pou rezwenn 5 er apremidi kot Prezidan Larepiblik, Msye Danny Faure, pou delivre son diskour lo Leta Lanasyon. Group Labank Barclays Lafrik, ki Labank Barclays Sesel i form parti, in anonse ozordi ki sa group pe al sanz son non sorti Barclays Africa Group Limited pour vin Absa Group Limited. Sa lanons in fer par Sef Egzekitif Group Labank Barclays Lafrik, Maria Ramos, avek tou bann brans Barclays Lafrik, sa ti atraver lyen telefonn. Sa lanons in fer menm ler dan tou bann pei kot i annan bann brans Barclays. Dan sa lanons, in donn bann gran liny nouvo stratezi biznes Absa Group Limited, apre ki Barclays PLC, ki baze Grann Bretanny, in vann son mazorite par ki i ti annan dan group Barclays Lafrik. Labank Barclays Sesel i annan ziska 2020 pour li fer sa tranzisyon e sanz non pour Absa Group Limited. Direkter Zeneral Barclays Sesel, Msye Johan van Schalkwyk, in dir ki sa sanzman non pa pou afekte nanryen dan lafason ki Barclays i fer son biznes isi. There will be absolutely no change because a name change in terms of, or from a legal perspective, or a brand change does not constitute a change of legal entity. So our agreements with our customers and our agreements with our staff, in other words, our employment contracts, will remain the same. There'll be no change to that, as a change in brand does not equate to a change in ownership or legal entity. From a legal perspective, the fact that we were previously Barclays Africa Group Limited owned, and that name is now being changed, or is being changed to the Barclays Africa, or at least the Absa Group Limited, that does not constitute a change of legal entity. Konsey Minis anba direktiv Prezidan Danny Faure in aprouv plizyer regilasyon ek polisi. Sa ti pandan en rankont labitid Konsey Minis ki ti fer yer. Parmi sa bann pwen, i enkli bann ki pou amelyor lanvironnman biznes dan Sesel. Parey labitid, tou le Merkredi, Konsey Minis i zwenn kot zot adres plizyer size. Pour sa semenn, preski 19 pwen ti ganny diskite. Dan en konferans lapres, Sekreter Deta pour bann Zafer Konsey Minis, Msye Mohamed Afif, ti donn en kontrandi lo detrwa sa bann pwen. Konsey Minis ti aprouv letablisman en lofis responsab pour portfey propriyete entelektyel. Bi sa lofis se pour fasilit devlopman polisi e lalwa relye avek propriyete entelektyel e osi pour rezistrasyon e ladministrasyon drwa propriyete entelektyel. Konsey Minis ti osi aprouv pour Sesel fer en soumisyon devan Lakour Enternasyonal Lazistis pour siport Moris lo konsekans legal separasyon Chagos avek Moris an 1965. Konsey Minis in osi donn laprouvasyon pour sa de labank gouvernman, Nouvobanq ek Labank Komersyal, pour rezerv en serten poursantaz zot loan pour bann pti e mwayen biznes. Konsey Minis in osi aprouv diferan propozisyon pour amelyor lanvironnman biznes dan Sesel. Korperasyon ant Sesel avek Zapon in domin diskisyon ant Prezidan Faure ek anvoye spesyal Zaponnen, Anbasader Okamura Yoshifumi. Anbasader Okamura in fer en tournen dan plizyer pei Lafrik, an kontan Sesel, kot Zapon pe rod sipor bann pei pour li organiz gran lekspozisyon mondyal an 2025. Anbasader Okamura in osi koz avek Prezidan Faure lo plan son pei pour ouver en lanbasad isi Sesel. We are planning to open the embassy here, and that will be a great step. Of course, we haven't yet decided finally, but I'm sure that we are going to have a Japanese representative here. Another good news is that Japan is going to organize TICAD 7 next year, Tokyo International Conference for African Development. I invited His Excellency to visit our country in this TICAD 7 meeting next year. This is really a good occasion for me. I'm campaigning the Expo 2025 Japanese candidature for this expo in Osaka. And I really wish the Seychelles to vote for Japan. Prezidan Faure in apwent nouvo bord Konsey Nasyonal pour Sports, NSC, ki pran lefe apartir ozordi. Nouvo Chairman Board NSC i Msye Eddie Woodcock, Micock, pardon, ki pe ranplas Jean Larue. Lezot manm i Msye Antonio Gopal, i Msye Alan Julie, Manmzel Delta Horner, i Msye Jaffa Ali, i Msye Wilfred Adrien, Manmzel Astrid Tamatave, i Msye Jean-Marc Lablache. Manmzel Giovanna Rousseau, ki Sef Egzekitif sa konsey, i osi manm sa bord. Sa an akor avek lalwa NSC ki date depi 1982. Manda sa nouvo bord Konsey Nasyonal pour Spor i pour en peryod 3 an. Mwan Mars i en mwan ki pou ganny dedye anver delo, e pour lans sa aktivite, Minister Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima, an kolaborasyon avek PUC, in organiz en lafwar. Sa lafwar pou ede edik manm piblik lo sitiasyon delo dan pei e osi fason ki zot kapab konserv delo. Lazournen Delo i ganny selebre le 22 Mars tou le lannen. E pour met plis lanfaz lo sa zour, Minister Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima in ozordi organiz en lafwar pour zisteman lans mwan delo. Zisteman la avek mwan, mon annan Msye Gilbert Telemaque, sorti Fondasyon Nasyonal Zarden Botanik. Msye Telemaque, ki ou pe esey montre la? Isi la, nou pe esey montre bann plan ki bokou letan i egziste Sesel, ki dan bann letan lontan ki nou bann granparan ti servi, e pa ti servi bokou delo. E sa bann plan, si ou gete, egzanp parey lang belmer, sa palm, e bann plan ki met li dan en mwan, ou pa aroz li. Parey sa enn la, legzanp, i konserv son prop delo. Si i tonbe, i anmas son delo, i la dousman, dousman, i servi son delo, ou pa bezwen aroze. Parey nou konnen ki PUC pe koup delo, i koupe, i anpese servi delo pour aroze. Me selman sa bann plan ki la, i demontre diferan kalite plan ki nou kapab servi kot lakour. Sa lafwar i parmi plizyer aktivite ki Minister Lanvironnman, an kolaborasyon avek PUC, pe fer pandan mwan Mars pour ede sansibiliz dimoun lo sitiasyon delo dan pei e osi bann fason ki nou kapab konserv delo. Pandan son ladres pour ofisyelman lans mwan Mars konman mwan dedye anver delo, Minis pour Lanvironnman, Lenerzi avek Sanzman Klima, Didier Doglé, i dir ki proze pour agrandi Danm La Gogue pou en gran benefis pour Seselwa. Our government is committed to providing the people with safe and potable water. Through PUC, it is investing in many infrastructure to increase the water storage and distribution. The raising of the La Gogue Dam project is part of an integrated effort to further lower the gap with fresh water from our main rivers. The project, when completed, will provide an additional 600,000 cubic meters of water. This is the equivalent of 12 Rochon dams. It is a project that will benefit every single Seychellois. Tenm pour Lazournen Delo sa lannen i Nature for Water. Responsab pour zestyon delo, Ginny Laurentine, pe ankouraz dimoun pour pran plis prekosyon ler zot pe prepar zot teren pour anpes okenn salte tonm dan larivyer. Vi ki sa lannen nou tenm pour delo i Nature for Water, nou'n deside pour nou met lanfaz lo catchment e ki mannyer en catchment ki annan pye dibwa e enn ki napa, i kapab enpakte lo kalite delo ki finalman ariv kot nou stasyon tretman. Normalman, ki nou anvizaze dir avek dimoun i ki anytime ou annan okenn clearing pour fer, silvouple apros the Planning Authority, e zot sa lazans ki pour aprezan lyez avek nou, pour nou kapab kordin en pti pe sa bann aktivite. Selman si zot kapab avoid and don't do it, it will be great. Pour termin sa mwan dedye anver delo, pou annan en lamars le 29 Mars par bann etidyan lekol primer, travayer PUC e dimoun sorti dan bann diferan sekter. Ozordi, Lazournen Mondyal pour Liv e etidyan lekol International in partisip dan plizyer aktivite pour obzerv sa. Sa ti deroul kot sa lekol e ti fer dan prezans paran. Ti osi annan bann envite spesyal. Sa ti en group etidyan sorti kot lekol Cascade. He sat down on the floor beside the web and looked at it for a long time. Liv i enn parmi bann resours ki ed zanfan aprann nouvo mo e ganny plis konnesans lo diferan size. Kot lekol International, sa lazournen ti konmans avek en defile par zanfan ki ti'n abiye konman diferan karakter ki trouve dan bann liv. I annan ki ti'n abiye konman Saperon Rouz, Moana e Spider-Man. Apre sa, bann etidyan ek zot paran ek envite spesyal, bann zanfan sorti lekol Cascade, ti al dan laklas pour fer lezot aktivite ankor konekte avek liv. You have 10 seconds to name five children who received a golden ticket in Charlie the Dan enn bann laklas P6, bann etidyan ti pe fer en zwe devinet animen par zot menm. Dan laklas Msye Scott Richmond, zot, zot ti pe fer en mim. Stumble trip. Are you ready for a bit faster? We're going on a bear hunt. We're going to catch a big one. A snowstorm. A swirling whirl. We have to go through it. Reset, then you read up. Tandis ki dan laklas Miss Suzanne Ansel, zot ti pe rakont zistwar. Dentist said, sweets, fizzy drinks. Chloé Vort i annan 7 an e son liv prefere i The Tweets. It's about monkeys and horrid people. Enn bann organizater sa lazournen, Miss Mary Isis, i dir ki sa bann aktivite i pou ed bann etidyan ki mank lentere pour kapab apresye liv. Lemonn pe evolye, nou pe al forward dan 21enm syek, alor i normal pour liv osi evolye. E pour bann ki kontan lir zot lo smartphone, bann ki kontan zot hardcover, parey annan dimoun dir, a, mwan mon kontan aste en hardcover book ek en tas kafe, mon bwar, i normal. E pour sa zanfan li, i prefere lir son liv lo en smartphone, lo en tablet, lo en iPad, nou war sa i oke nou osi, e nou promot zot. E sirtou pour bann ki pa kontan lir, ki ti ava pli bon fason pour bann paran ganny zot bann zanfan pour lir, se met liv lo zot smartphone. Toulezour, i annan aktivite konsernan lir kot lekol International. Me ozordi, avek sa lazournen mondyal pour liv, in en zour en pe pli spesyal. Vwala, se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten nouvel an kreol. Nou remersi zot pour zot latansyon.